Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Ҫулсерен шӗкӗр хулара пулакан Гайдар форумне хутшӑнса ҫӗршыври тата тӗнчери паллӑ экспертсемпе Раҫҫей аталанӑвӗн тӗллевӗсемпе ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗ. Конференцие паллӑ ӑсчахсем, тӳре-шара, политиксем, халӑх пӗрлӗхӗпе юхӑмӗсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем килсе ҫитнӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем – ҫӗршыв экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗ, инвестици илӗртӳлӗхӗ, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Чикӗ леш енчен килекен усламҫӑсем Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле тата регионсен аталанӑвӗ пирки шӑпах Гайдар форумӗнче пӗлеҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыв ҫыннисем вара кунта тӗнче экономикинчи ӗҫ-пуҫпа тӳрремӗн паллашма пултараҫҫӗ. Кӑҫал пӗтӗмпе 80 ытла лапам ӗҫлет. Вӗсенче нумайӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв парламенчӗ патне ҫырнӑ ҫырӑвне сӳтсе яврӗҫ. Кунта интересно итлеме экспертсене, мӗншӗн тесессӗн кашнийӗшӗн хӑйӗн шухӑшӗ пур. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫакӑнта каласа парса, ҫакӑн малашле ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑр ҫак усӑ курса каланӑ шухӑшсене усӑ курса ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн та мӗнле аталанасси пирки малалла хамӑра умма тӗллевсем лартмалла. Паллах, конечно, питӗ интереслӗ калаҫусем пулчӗҫ кунта налогсем пирки, малалла вӗсем мӗнле аталанасси пирки. Паянхи кун тата итлемелли экспертсем те нумай, тата ытларах та интереслӗ дискуссисем пулаҫҫӗ.